mun tuamtuam, gam tuamtuam, khua tuamtuam ah om u le naute hih RVA Zomi tongluan panin ah Pasian kammal tangkona a ngai u le naute khempeuh kong nusiat hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 2 a neu 13 pan 17na ah bang hong theisak nuam hiam cih leh, Topa Jesu kiangah mipite in ah lunggulhna lianpi nei in Topa Jesu om omna va delh in ah Topa Jesu omna ah va pai henhan uh hi. Tua ahih man mihonpi tampi ama kiangah va pai uh a, amah in amaute thu a hilh hi ci-in ah hih lai munah i mu hi. Tua munah a khuadak le siakdonna buk sungah a tu Levi mu hi. Levi a muh tak ciangin ah, "Ka nung hong zui in," ci-in ah Topa Jesu in sam hi. Siahdongpa Levi in ah, "Koi, ka inn ka lo, ka tavuante mi ngap ning ei, ka," ci-in ah, "ka u ka nau tawh kikum ding ei," ci lo in ah Topa Jesu sapna pen thakhatin dawng in ah dingto in zui pah hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu pen amah in ah um in sang in zui ta ahih manin ah amah bek hi nawn lo in ah a innkuanpih a zi a tate tawh Jesu kimu dingin Jesu a inn vuah sam in ah an nekpih hi. Tua an nekpihna ah mawhnei mite le siahdong tampite zong tua Levi inn ah va lut in ah Jesu tawh an nekhawm pen Farisaite in a muh ciangin ah, "Bang hangin hih mipa in mawhnei mite le siakhonte tawh an nekhawm hiam?" ci-in ah a nungzuite kiangah dong hi. Bang hiam cih leh Judahte in ah kuate mudah pen hiam cih leh siahdongte mudah in ah, nakpi takin lipkhap uh hi. Mawhnei mahmah a ngaihsut uh hi. Bang hiam cih leh amau aana tawh mi khat siah pen, mi khat tungah pek khat a don ding uh pen pek nih pek thum bang dong thei ahih manin ah, mite in mudah mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu in tua mite tawh Levi inn ah an a nekkhopna a muh ciangin ah, bang hang hih pa in ah hih mawhnei mite le siahdongte tawh an nekhawm hiam ci. Hih lai munah i tel dingin ah Topa Jesu in ah ama nasem ding, ama gam sunga nasem ding mite pen mipite dong lo in ah, "Ka nung hong zui in," ci ngiat hi. Peter a sap ciangin zong bang ci hiam cih leh, "Ka nung hong zui in," ci-in ah Peter in ah a gunkuang le a ngente nusia hi. Johan-te a sap ciangin zong Johan-te, Andrew-te in ah a ngen phop lai le a pa nusia in ah Jesu nung zui hi. Tua ahih manin ah ngamante na hi nawn kei ding uh a, miman kong suaksak ding hi ci mawk hi. Tua ahih man Topa Jesu gop pen nuntakna nei, kha a nei mite mat ding a thupi pen a koih ahi. Tua ahih manin ah tua lai-ah mihaute, siakhonpa zong mihau hi, Levi zong mihau mahmah hi, mipil hi. Tua lakah mihaite le mawhnei mite zong tawh an nekhawm ahihna hong lak hi. Topa Jesu in ah a zawng pen, a hau pen, a pil pen, a hai pen cih lo in ah mi khempeuh hong gupnopna, mi khempeuh hong itna hih lai munah hong lak hi cih zong i thei hi. Tua tham lo in ah a cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinate bek in a kisam uh hi ci-in ah, Farisaite in mawhnei mite le siahdongte tawh hih pan an nekhawm a cih ciangin ah Topa Jesu in tua a lungsim ngaihsutna uh te thei in ah, cidamte in zato kisam lo uh a, ngai lo uh a, cinate bek in zato a lunggulh hi a cih mah bangin ah, mi khempeuh mawh nei lo kim lo napi in, dik a kisa, hi a kisa, hau a kisa, pil a kisa, siam a kisa, amah le amah cing a kisa mite Topa in sam ngei lo hi. Mi mawh ka hi, a cing lo pa ka hi ci-a kiniamkhiatna le mihing eima nuntakna sungah a cingtak lo hi ci-a kitel a, Jesu bek muantak a, Jesu belhtak hi ci a lunggulh, amah a bel nuam mite bek mah Jesu kiangah pai in Jesu in zong an nekpih ahihna thu tuni-in i mu hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah bang hong phawksak nuam hiam cih leh, tua ahih ciangin eite in kisapna i neih hunhunin lainatna le hehpihna i ngahna dingin muanna takpi tawh hehpihna tokhom va zuan ciat ni ci hi. Tua ahih man tua hehpihna tokhom pen bang panin ahi, Hebru lai-atpa in ah mah, Paul in ah Hebru lian 4 neu 12 pan 16na i et ciangin ah hih hong gen hiam cih leh, tanglai Topa Jesu hong pai ma-in ah Jerusalem temple ah hehpihna tokhom om hi. Tua hehpihna tokhom pen mawhnei a kithat ding khat, a delh ciangin ah va tai in tua tokhom tungah a tut man nah le thahkhuan om nawn lo hi. Kithat thei nawn lo hi. Tua in ah hong tung ding i lim hi pan a, tua hong tung ding i lim ahi a taktak pen Jesu hong pai ciangin hong tung ta ahih manin Jesu in mawhnate maisak hi. Tua ahih manin mawhna nei eite khempeuh in i mawh lam kiphawk a Jesu kiang i zot nak leh mawhmaina ngah in ah nuntak tawntungna ngah dingin hong sam hi ci-in tuni in ah Lai Siangtho in hilh ahih manin ah Topa Jesu kiangah pai ni. Topa Jesu in a piak aana hi pawlpi sungah mawhmaisak theihna om a, tua mawhmaisakna ahi tua tokhom tunga tu siampite kiangah i pai ciangin ah amah in i kitangsapna khempeuh, i kisapna mawhmainate, mawhna hangin damloh zawngkhalnate, mawhna hangin tawntung sihnate kithuak ding ahih manin tua i thuak lohna dingin Topa Jesu in hong bawlsak mawhsutna siampite kiangah a pai dingin tuni in ah Hebru a lian 4 a neu 14 pan 16na munah hehpihna tokhom zuan ni ci-in hong hanthawn hi. Tua ahih man tuni a i zak Pasian kammalte tungtawnin mimal khat ciatin ei bek hi lo innkuan sungah Jesu sam in ah Jesu kiangah i kitangsapnate pulakin hehpihna tokhom zuan ni. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen.